Hakha College ah NRPC hruainak in remdaihnak kong ceihmainak March thla nihnih ah an tuah. Hi remdaihnak kong ceihmainak ah minung 35 an si tiah kan theih. Atu bantuk kan tuah hi a voithumnak kan tuah a si i hmailei ahcun ramkhel lei kan pale zong sawm in lianpi in tuah ding in saduhthahnak zong kan ngei. Cucaah mino le kan pale nih thazaang kan pe u tiah sawmnak bia le tutan kan tuahnak hi minung pakhat lawng nih cawnpiak si loin minung a rak chuak khomi hna he i ruahṭi discussion in ramdaihnak ton biaruahnak a si tiah Pu Ngun Ceu Mang nih DVC ah a chim. Keimah ka min cu Ngun Ceu Mang ka si. Hakha College ah tamai mi cu kum thumnak kai lio mi ka si. I MIPS le Plan International bawmh in an tuahmi NRPC nih lam a hmuhsakmi hna khan Ningchia yin lu nge mya timi tlangtar an tuahmi a sisin plan pakhat ah khan te lu nge ngingchia yi ta timan tin zuaimi ka si. I Hakha College ah hin mah bantukin ramdaihnak kong he pehtlai in suainui puai tete he kan tuah pahmi a si. I kan hei tuah i kan mino le mino cio te te kan i hruai i kanmah i a thei tukmi zong si lo, a thei pah lo huaha mi he mati bia kan vun i ruah, kanmah a thei huaha rih lomi nih kan vun hruai hna i kanmah tein kanmah nih kan hmuhnak cio te luat luat let let tein zeihmanh ṭihphannak um lo tein kan i suainuaimi hna, kan i ruahmi hna hi mah hrimhrim he a sunglawi tuk tiin ka hmuh keimah nih. Hmailei June thla hrawng ah te puai ngan deuh in mah nak in hinak tu kan tuahmi nak in puai ngan deuh in tuah kan i tim. Cu ahcun kanmah Chinram ram hruaitu silole Kawlram ram hruaitu hei ti bantuk bia liamhmung sakhong hei ti silole a si hmanh ahcun naingan a si khawh cun naingan do time khan paoh hmanh nih sawm kan i tim. I mah tu cun upa deuh he suainuai ding a si lai caah khan a dangdang tu tu i kan tuahmi siangngakchia lawng sawm si lo i khin te a dang CSO NGO a phoih si le hruaitu lei zong kan sawm hna lai. Cun ka dangdang khua a ummi upa hna le mino hna ti bantuk zong a phoih phoih si tampi i khawngsawng si lo le a huammi paoh kan sawm dih hna lai i ka khatkhat hmun hmaremnak ah kan tuah ṭhan ti lai. Tu rian kan ṭuannak hi kanmah lawng kan si lo. Ṭaindit ah ci kua in minung 18 thim kan si. Cun scout pawl zong minung panga an i tel i kan zung pi cu Rangoon ah a um i hi bantuk suainu pe kan tuahnak thawng in a phichuak tete kan hmuhmi hna hi NRPC si zong ah ṭinpiak ding kan ngei. Cun Hakha chung i ramdaihnak kong he pehtlai in rian a ṭuanmi zong nih kanmah he rak kan theipi, rak kan thei ve u. Hmailei rian nan ṭuannak zong rak kan sawm ve u law nanmah tu nih rak lam rak kan hruai ko u tiah nawl kan duh hna. Atu kan tuahmi hi minung pakhat nih hupio puai pungsan in te minung pakhat lawng nih a thiammi pakhat nih cawnpiak phun si loin a ra ciomi nih te minung ho paoh an siah ho paoh a rami paoh nih zeitindah kan ram ca kan kan ṭuan lai, ram daihnak he pehtlai in zeitindah rian kan ṭuan ah ṭhat lai ti bantuk kan suainuaimi a khawngsin he pehtlai in an ruahnak cio te kha kan i suainuai hna, kan theihmi cawk te kan ti ko lai ta. Kanmah nih kan hmuh khawh tawk te, kan ruah khawh tawk te ti luatlet tein te hin nuam tein kan i suainuai hna. Hi NRPC hruainak an tuahmi hi Chin ramkulh lawng si loin Kawlram pumpi huap ramkulh cio in tuahmi a si tiah DVC ah a chim.